Ok. Ngambi tempat duduk ngagai semua bala kitai, kitai ka berengkah enda lama da agi. Ya. Jadi ku pechaya mayuh bala udah mulai ke diri empu Hari Gawai. Nyangka bedau entu laun meri selamat Hari Gawai ngagai semua bala kitai. Lalu aku pechaya bala ti mulai ke diri empu uhh udah ngereja nama utai ke patut. Ya, jadi awakka utai ke patut ku aku nyangka bisi bala ulih ngaga gempuru kini enggau sekeda bala raban di menua. Amen. Bisi peluang, ambi peluang nya iya. Ok, enggau tu ngelaluka semua bala kitai nyangka uhh semua bala kitai ba iya nya lama ti baru tang asai ku bisi bala ke terubah iya enggau kitai begempuru pagi tu bisi uhh tadi menyadi kitai Roslin madah sida ari ari nih uhh cikgu. Cik Cikgu Medika ok. Au kitai ngelalu ke sida iya ti datai enggau kitai gempuru pagi tu ya. Uhh awak ke sama-sama ngasai ke pemanah Tuhan lalu sama enggau kitai nyembah Tuhan begulai ba endur tu ya. Lalu bala bukai awak ke semua kitai mega ngasai ke berekat Tuhan. Amen. Ya awak ke kitai neruska uhh pengawa kitai ti udah datai ba tempat kitai. Ditu ya udah kitai bekau ti mulai ke diri empu ke menua ya ok enggau tu kitai meda nama jaku gerah kitai ok tu hari apai nyadi 17 hari bulan iya nya bisi sukanika ngagai semua bala apai angkat jari bala apai meda ni jari bala apai kitai. Wow mayuh ga bala apai ya. Nyadi tadi aku dipadahka dalam kandang ke diatu bisi 30 iku udah bala apai register. Wow. Reti nya indah uncle siko nya sapa nama nya William Menua iya pun ulih enggau meh iya nya. Puji Tuhan. Tu digaga ba gerija kitai. Hari enam pukul dua berengkah hari pukul dua lalu asai ku pastor ti deka nyangka bisi perasmian ko Glen tadi nyangka pastor bisi bisi kata aluan lah maya nya iya enggau sida bala apai iya bala bukai nyangka bisi ka ngemai keluarga nyadi ke support bala apai ulih ngenatai ke diri empu iya nyangka ba hall tu rami richah bala kitai maya nya. Ya, nyadi meransang bala apai, ya udah udah tembu pengawa nya peda au nyangka bisi ba WhatsApp group, bisi high tea ngagai semua bala ti maya nya. Ya, nyadi awakka bala apai iya ti bedau register nyangka iya ti bedau nemu kini awakka sehari tu ngambi ngambi Tu awakka ulih meda enggau kitai maya hari 17 hari enam lalu 18 nya ti enda salah aku nya nyengka penyampaian hadiah ngagai bala-bala apai semua bala apai ti bejaya semua bala apai maya nya bejaya magang ya nyadi nya aktiviti sempena enggau hari apai ya nya ngagai bala apai pengawa tu nadai bebayar au ngaika bala apai. Tau ga ngemai ke duit standby ya tang nadai bebayar free au nadai bebayar ok uhh ngagai bala muda mudi tauka bala nembiak uhh bisi uhh siti uhh pengawa iya nya uhh begulai enggau ba BEM Kampung Pelai Nyangka mayuh bala enda nemu kini tempat dini endur au awakka meransang bala bala yup ti deka enggau betanya ngagai Boboi tauka kita dini endur beranti. Nya kebuah laban nyangka enda nemu endur aku pun enda ingat agi asai ku ke kin laban jalai nyu mayuh udah di utai orang nyadi kita tau berengkah ari gerija tu. Ya pengawa tu deka dipejadi iya nya satu ari bulan tujuh ti deka datai tu. Ya tu lemai berengkah pukul tujuh setengah. Anang nganti ba gerija pukul tujuh setengah au laban pukul tujuh setengah nya berengkah dedin. Tau ngenatai kedai rempu tumu ila nyangka boboi begerah baru ngagai semua bala nembiak bala muda mudi ya tauka bala apai indai ti deka beranjungka bala anak ya siti utai. Aku meransang awak ke bala apai indai ulih nganjung sida iya kini. Ya laban tusah ga jalai kin. Orang Samarahan nemu orang jalai kin ya. Ya. Ok nya pengawa bala anak-anak bala youth kitai ya begulai tauka combine enggau uhh Nembiak dedin. Au, siti tema ti chukup badas iya nya bisi Allah tauka enggau misi kitai. Ya, nya tema sida iya. Ok, udah nya ok tu mega ulang taun gerija kitai bejaku ke ulang taun iya nya siti madahka kitai tu deka beterima kasih ngagai Tuhan laban tu genap 23 taun CBC udah dipejadi. Nyangka iya ke temu kitai sehari tu, kitai duduk ditu. Tang sebedau nya kitai berengkah ba atas kedai iya lalu bedarat sampai ngagai ditu. Lalu indah ba tu mega kitai keterubah begempuru ba din, udah nya dia, udah nya ditu. Iya nya siti ari sejarah kitai. Lalu kitai deka ngadu ke iya lapan ari bulan tujuh iya nya hari enam pukul enam setengah lemai. Ingat semua bala raban kitai dijemput ya. Semua bala kitai dikangau ya enggau ngagai pengawa ulang taun gerija kitai. Dia nyangka bisi sekeda aktiviti ngagai semua bala kitai iya ke bisi nya terlibat tauka enda terlibat secara langsung tang meransang semua bala kitai. Munyi ku aku tadi anniversary kitai kitai beterima kasih ngagai Tuhan. Amen. Laban Tuhan merekatka kitai sampai ngagai kitai sehari tu lalu terus Seterus iya, enda nemu ni maya, nyangka maya Tuhan datai kini, Tuhan deka ngemesaika lebih agi iya rampa menua Tuhan nengah CBC. Ya. Nyadi nya meh pengawa kitai, ya malam nya asai ku kitai bisi bala jemputan ari luar kini enggau kitai sekeda iya. Au tang bala kitai empu, kitai endang dijemput khas. Ya, kitai nadai meri kad jemputan ngagai siku-siku tang semua kitai dijemput. Ya. Okey, nya pengawa kitai. Nyadi udah pengawa anniversary asai ku seminggu nya penuh masa kitai. Kitai bisi seminar ya tauka ngajar pasal Bup Kudus. Kitai bisi speaker iya nya Pastor John Jika, iya deka digaga berengkah hari sepuluh ngagai 12 hari bulan tujuh mega, iya tu asai ku lemai malam ya malam. Nyadi meransang bala mega kelebih agi ngagai semua bala ketuai, ketuai house group, ketuai pelayanan, ok meri awak ngagai pastor. Okey, seminar tu iya nya digaga dua renggat. Nombor satu iya nya pukul lima ngagai pukul Andy. Pukul dua ngagai pukul lima. Okey, pukul dua ngagai pukul lima. Udah nya siti da iya nya pukul tujuh ngagai pukul semilan. Okey, pukul tujuh ngagai pukul semilan. So tu beguna ngagai leaders Compulsory. Okay, lebih agi ke mua ke lemai nya ya. Enti kita bekerja siang hari kati ku enggau pukul dua ngagai pukul lima nya lalu awak ke kitai nyedia ke diri empu. Okay. Lalu pia mega udah nya tu iya nya John lalu siti da bejaku ke pasal siti da preaching ngajar iya nya Jonathan Newman. Jonathan ngajar kitai pasal biblical counseling. Okay, tang pagi hari Minggu sebedau sebedau tenya pagi hari Minggu nya Jonathan mega preaching ba kitai. So Tuhan berkat. Okay, au nya uh, pengawa ti deka nyadi udah anniversary lalu aku meransang kelebih agi munyi ko pastor tadi ngagai semua bala ketuai-ketuai baya nya ketuai house group, ketuai pelayanan Awakka ngambi bagi iya enggau ngagai pengawa dua iti tu laban asai ku lama kitai udah enda diajar iya utai nyangka ke lebih nyemetak agi kini pasal Bup Kudus iya. Nyadi tu peluang endur kitai belajar begulai ba endur tu. Iya ingat ila mungkin kitai meri masa iya enggau lebih agi detail laban aku tadi pikir nya lemai aja. Tang puji ko pastor tadi iya bisi berengkah ari pukul dua. Ya, ngambi perhatian ngagai semua bala nyangka ketuai house group bisi bala ti ka enggau enda nemu kita bepadah ngagai bala raban kita. Au. Okey, nya utai ti ka nyadi sepemanjai minggu nya. Okey, au tu gempuru bala apai keterubah iya lalu au tu dudi. Okey, au tu mina info ngagai bala kitai. Nyadi gempuru bala apai mengka deka diteruska maya nya. Enti bisi perubahan ila kitai deka madah. Au. Okey. Okey, gempuru sampi baka selama. Okey, au. Udah nya au bala ti house group mengkang neruska gempuru kitai. Okey. Kau tu aku mai semua kitai bediri. Okey, kitai deka neruska gempuru kitai lalu aku pechaya awakka kitai ti pagi tu ya kitai pechaya di dalam hadirat Tuhan. Amen. Haleluya. Haleluya Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih ke pemanah nuan, pengasih nuan ngagai kami laban nuan udah ngemai ngiring kami lalu pagi tu kami ngasai ke berkat nuan dalam pengidup kami, berkat dalam pengerai, berkat dalam pengidup kami besari-sari. Tuhan, kami ngasai ke pengelikun, kami ngasai ke oh ya, shalom ba setiap pengidup kami. Damai sukacita ba setiap pengidup kami. Lalu sampi kami pagi tu Tuhan Jesus, awakka utai ti badas terus nyadi ba pengidup kami. Lalu utai ti besai nya terus dikereja Nuan ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan, iring gempuru kami tu ari pun sampai ke penembu iya, awakka oh ba tengah-tengah gempuru kami kereja ajih Tuhan nyadi. Ke pengidup kami dilawa Nuan, iya ti sakit Tuhan ngeraika kami. Iya ti tusah, pengelantang, sukacita Tuhan, damai Tuhan terus datai ba pengidup kami. Terima kasih Tuhan. Terima kasih kami meri puji ngagai Nuan siko aja semina dalam nama Nuan Tuhan Jesus Kristus Tuhan enggau Juruselamat kami. Kami udah besampi. Amen. Amen, amen. Haleluya. Selamat pagi semua. Lambaikan tangan. Ya, halo. Oke, aram kita muji ya. Semua panjung puji. Woo! Haleluya. Oh, oh. Semua panjung puji semina ke nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka maju ninggi ke nama nuan Haleluya Semua panjung puji Semua panjung puji semina ke nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka maju ninggi ke nama nuan Haleluya Aram kita manjung Manjung be haleluya oh Manjung be haleluya Haleluya oh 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 Manjung be haleluya oh Manjung be haleluya Haleluya Woo! Semua panjung puji semina ke nuan Tuhan Laban nuan patut dipuji Kami deka manjung ninggi ke nama nuan Haleluya Manjung be haleluya Manjung be haleluya Manjung be haleluya. Tuhanku maha besar, Tuhanku maha kuasa, Raja segala raja. Amen. Dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan, dia hidup dan berkuasa. Serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Tuhanku maha besar, yes. Tuhanku Amen. maha kuasa, Raja segala raja. Oh, dia takkan tergoyahkan, dia takkan terkalahkan, dia hidup dan berkuasa. Oh, serukan namanya, Yesus Tuhan Raja, segala kuasa tunduk dalam namanya. Dia luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Serukan namanya. Oh, Yesus Tuhan Raja, namanya. Haleluya, ya luar biasa, perkasa mulia, Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Yesus nama di atas segala nama. Haleluya. Oh, oh. Amen. Hanya Yesus. Hanya Yesus. Hanya nama Yesus. Raja segala raja. Raja segala bangsa. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Hanya Engkaulah kekuatanku. Kepadamu ku berseru. Ya Tuhan, kami percaya kuasamu luar biasa, ajaib perkasa itu. Untuk itu ya Tuhan, kami berada di tempat ini untuk memuji dan menyembahmu Tuhan. Karena kami percaya lebih baik satu hari di pelataran Tuhan daripada 1000 hari di tempat lain. Itu yang kami rasakan Tuhan. Kami ingin menikmati hadirat-Mu. Oh, kami mengejar hadirat-Mu. Lebih baik satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Haleluya. Satu hal yang ku rindu, ya Tuhan, berdiam di dalam rumah-Mu. sama-sama terima kasih Tuhan. Aku memujimu, aku menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahan-Mu. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Lebih lebih baik satu hari di pelataran-Mu. Terima kasih Tuhan daripada 1000 hari di tempat lain. Aku memujimu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahan-Mu. Ya Tuhan, itulah yang kami rasakan Tuhan. Biarlah ya Tuhan kami terus diam di dalam hadirat-Mu, menikmati baik-Mu Tuhan. Yes, Lord. Lebih baik oh, satu hari di pelataran-Mu. Ya Tuhan, terima kasih Yesus. Daripada 1000 hari di tempat lain. Oh. Aku memujimu, aku menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahan-Mu. Lebih baik satu hari oh, di pelataran-Mu. Lebih baik satu hari di pelataran-Mu daripada 1000 hari di tempat lain. Aku memujimu, aku menyembahmu. Kau Allah yang hidup dan menikmati semua kemurahan-Mu. Lagi kurindukan Tuhan lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta. Biarlah hati kami ya Tuhan hanya untukmu. Biarlah hati kami Tuhan mau mendengar suaramu. Tahu isi hatimu Tuhan. Karena kau baik, sangat baik. Jesus terima kasih Tuhan. Biarlah kami terus lebih dalam ya Tuhan. Mengasihimu ya Tuhan. Karena Engkau terlebih dahulu mengasihi kami. Oh terima kasih Tuhan atas pengorbananmu. Atas cintamu, atas kasihmu ya Tuhan. Karena Engkau telah memilih kami ya Tuhan. Untuk menjadi anakmu. Menjadi umat pilihanmu. Suatu karya yang terbesar. Oh, terima kasih. Terima kasih Tuhan. Oh, Terima kasih. Kita bebas memuji dia. Mari kita sembah dia. Mari kita puji dia. Dengan segenap hatimu. Oh, jangan keraskan hatimu. Mari puji dia. Mari sembah dia di dalam roh dan kebenaranmu. Haleluya. Oh, haleluya. Haleluya. Hanya Engkau yang layak Tuhan. Waktu dipuji disembah. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Yesus ku sembah. Yesus ku puji. Yesus ku sembah. Oh, Yesus. Ku cinta kau selama-lamanya. Ku rindu kau Tuhan. Ku cinta kau Jesus. Tiada kata yang lebih indah selain memujimu. Terima kasih Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Haleluya. Hanyalah Kau kekuatan dan mazmurku Tuhan. Padamu kami berserah ya Tuhan. Terima kasih Jesus. Oh, Jesus. Haleluya. Terima kasih buat kasih setiamu. Oh, hanya Engkau kekasihku. Oh, lebih dalam lagi ku rindukan Tuhan lebih dari segala yang ada. Lebih dalam lagi ku cinta kau Yesus, ku menyembah. Nya mah pengingin ati kami Tuhan Jesus. Lebih hari, lebih minggu, lebih bulan, kami lebih agi oh rindu ke nuan Tuhan Jesus. Oh laban nuan mah Tuhan ari atas segala Tuhan. Oh nuan mah, mah, mah juru selamat kami. Nuan mah pengelepas kami. Nuan mah raja ari atas segala raja. Tuhan atas segala Tuhan. Nuan nadai tandingannya. Nuan nadai bandingannya. Lalu pengerindu kami ngagai nuan Tuhan. Lalu terus bertambah, lalu terus bertambah Tuhan. Oh nyak mah pengingin ati kami. Oh nyak mah pengeran ati kami. Baka David, baka David Tuhan Jesus ti bekesemak ke baka rusa ti rindu ke sungai. Bekenyak mega pengerindu kami mengkang aus ke nuan Tuhan. Mengkang ingin kak begulai dengan nuan. Mengkang ingin dekat bersulu ngau nuan. Laban Tuhan Jesus mah semuanya. Tuhan Jesus mah semuanya. Apai, terima kasih ke pemanah Tuhan. Terima kasih indah pagi itu Tuhan. Kami ngasai ke teguk pengerindu nuan bak penghidup kami. Kami ngasai ke pengerindu teguk nuan bak penghidup kami. Jesus, nakak mapamana dalam hadirat nuan. Nakak mapamana dalam hadirat nuan. Jesus. Thank you, Lord. How good, how good it is to dwell in your presence, Lord. Nothing can compare. Absolutely nothing. For in your presence, there is peace. Dalam hadirat Nuan, bisik pengelikun, bisik pengelantang. Terima kasih Tuhan. Haleluya. Dalam nama Jesus. Amin. Amen. Dalam hadirat Tuhan tu kita dekat megak kat ngejuk ke piring pemerik kita ini gaya. Amen. Bala Asyad. Ya, kita dekat ngejuk ke piring pemerik kita ini gaya Tuhan. Amen. Amen. Tuhan nuan mana Tuhan Aram kita berdiri. nuan Lalu lebuh mana tangguh diberi ngagai kita. Awak ke semua usher. Nuan mana Nuan mana Gak aku Tuhan Nuan mana Tuhan Nuan mana Yes Tuhan. Tuhan Jesus, Nuan chukup manah enggau kami. Pemanah Nuan terus ukai semina disebut tang diasai ke tiap iku kami. Pemanah Nuan chukup luar biasa. Jesus, nya alai kami nyebut terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Tuhan. Terima kasih mega piring pemeri tu tudah dinjuk ke tu Tuhan. Berekat piring pemeri tu kena ngelekai, kena ngemesai ke perintah Nuan. Lalu berekat tiap iku kami. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah besampi. Amen. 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 Lalu ka ngangau ke semua bala anak kitai ngagai uh, sekolah atau ke children church okay ku ngangau ke semua bala anak okay datai ke mua sebedau sida ngagai children church okay you want to invite all the children to come forward yeah Steady me syok eh. Uniform uh, anak Datuk K pagi tu ah. Okey. Datai semak agi. Come. Hmm. Semak agi. Ya. Amen. Tuhan Jesus, terima kasih ke semua bala anak-anak kami. Ti demua ditu ti ka ngagai eh, Children Church. Lalu sampi aku Tuhan awak ke nuan ngau sida ya. Nadai siku diseliah, tiap-tiap ikut sida diberkat, diberkat lebih ngau jaku nuan Tuhan. Awak ke jaku nuan terus nempa ngaga. Awak ke jaku nuan terus ngansah sida iya. Awak ke leka jaku nuan terus mencurahkan penemu ti dalam ngagai pengidup sida iya Tuhan Jesus. Lalu nya ti ngasuh anak kami Tuhan nyadi anak ti amat-amat betumbuh rindu ke nuan. Terima kasih ke bala pengajar sida iya berekat tiap iku bala pengajar. Lalu awak ke pemanah nuan terus enggau tiap iku bala pengajar Tuhan. Lalu aku mega besampi awak ke Indah bisi orang ke laki mega enggau sida ke indu ngajar ila Tuhan. Berekat angkat tegu ke bala raban. Terima kasih Apai, dalam nama Jesus Tuhan enggau pengelepas kami, kami dah besampi. Semua nyebut? Amen. Amen. Padah ngurus piak Tuhan kitai badas. Okey, pemadas Tuhan terus enggau tiap iku semua bala kitai. Amin. Ya. Yeah. So our God is good all the time. Amen. So ketika Alexis, kati ke nyebut our God is good in German? Okey. Okey, pagi tu kita bisi temuai Alexis enggau uh, Anika enggau uh, pihak mega enggau apai enggau indai Anika iya nya uh, Marco Konix. Okey, lalu uh, Christina uh, Konix enggau lalu ngelalu ke semua sida iya lalu begulai enggau Menantu sida iya da belakang din. Okay. oh anak iya. Okay uchu iya tinduk. Okay lalu uh, selamat datai. Lalu pia mega ngagai ngagai cikgu okay ti baru dat ditu lalu terima kasih ulih natai ke diri empu lalu terus awak ke ngasai ke uh, berkat Tuhan ba nul tu. Amen. Lalu bisi agi orang baru sekali dah uh, ngelalu ke penatai semua bala kitai. Ya, okey. Oh, nya nah. Oh, okey, selamat datai. Okey, tabi jari ngoyan non. Okey. Amen. Haleluya. So, uh, demalam mega kitai uh, meri terima kasih ngagai Tuhan ngena bala raban kitai. Okey, ba uh, ba Agape Church. Okey, demalam uh, Lennon, uh, Tabitha, uh, Jorim sida tiga dikena Tuhan uh, ngiring bala ba Agape Church dia lalu kita percaya uh, Tuhan bekerja mega ya laban leka jaku Tuhan ditabul. Lalu pagi tu menyadi kita Pastor Philip uh, ngajar lalu preaching pagi tu. Ngau tu ngelalu ke ya. Tembik jari ngagai. Yes, gai Tuhan. Amen. Amen. Terima kasih pastor. Enti nemu jaku Jerman enda ibuh translate ne. yeah. I used to work with the German uh, German professor for three months before as the uh, RA research assistant uh, collaboration with Unimas a few years ago. Enda ingat agi, dua tiga lekau ulih main. University of Roskilde in uh, Norway. Oh. yeah. okay. Aram kita besampi, let us pray. Apai kami di serega, kami muji enggau mesai ke nama Nuan. Terima kasih ke pemanas Nuan pagi tu mai kami datai muji nyembah Nuan ba rumah sembiang Nuan. Mulia ke nama Nuan. Sampi ila kami bulih roh penemu, roh penemu dalam enggau wahyu ti datai ari Nuan. Ila kami lebih agi mereti peneka enggau rencana Nuan dalam pengidup kami. Terima kasih. Lak ka semua bala kami ke ninga diberekat Tuhan. Lalai kami di belakang kayu salib Nuan. Lak ka pagi tu jaku ti pansut nya jaku ti datai ari Nuan. Jaku ti meransang, jaku ti ngangkat, jaku ti ngeringka pengidup kami di dalam Nuan lalu ngasuh kami semak datai ngagai Nuan. Terima kasih Tuhan ke pemanas Nuan. Puji basa mulia ngagai Nuan siku aja. Dalam nama Jesus kita semua besampi. Amen. Amen. Ya. Haleluya. Aram muka enggau aku ba Epesus bagi satu. Pasal satu Epesus bagi satu ayat 15 ngagai ayat 23. Tu inya sampi Paul. Epesus bagi satu ayat 15 ngagai 23. Aku macha ke kitai belubah-lubah. Dah bulih kitai. Efesus bagi 1 ayat 15 ngagai 23. Sampi Paul. Aku bisi udah ninga pasal pengarap kita ke Tuhan Jesus enggau pasal pengerindu kita ke semua nembiak Tuhan. Nya kebuah aku enda ngetu-ngetu meri terima kasih ke kita lebuh aku ngingatka kita dalam sampi aku. Ayat 17. Aku besampi minta Apai ti bemulia, Allah Taala Jesus Kristus, meri ke kita roh penemu dalam enggau pemandang. Okay. Allah Taala Jesus Kristus meri ke kita roh penemu dalam enggau pemandang ngambi ke kita lebih agi nemu iya. Aku mega besampi ngambika mata ati kita diberi penerang ngambika kita nemu pengadang laban kita udah dikangauka ngagai pengadang nya, iya nya pemayuh pesaka ti bemulia ti disediaka iya ke bala nembiak iya, enggau pemesai kuasa iya ti nadai banding ke kitai ti arap. Kuasa iya sebaka enggau kuasa ti besai ti udah dikena iya ngangkatka Kristus ari mati, lalu nundukka iya ba mua ari kanan iya empu di serega, jauh ari atas semua adat enggau pemerintah kuasa, enggau perintah enggau ari atas semua nama, ukai semina di dunya tu tang mega dunya ti deka datai. Lalu iya udah ngengkahka semua utai di baruh kaki Kristus, lalu udah ngeletakka iya ari atas semua utai ka penguntung eklisia. Eklisia nya tubuh Kristus ti penuh laban semua personaliti Kristus empu ke menuhka semua utai di semua endur. Amen. Haleluya. Tu iya nya sampi Paul ngagai orang Epesus. Aku meri latar belakang mimit. Ti kita meda menua Epesus tu lebuh aku macha concordance tadi iya nya menua Turki moden. Tau. Lalu Paul udah ngepunka pengawa nirika eklisia ba menua Epesus tiga taun. Udah nya iya ditangkap ketegal iya nya tadi ya. Mayuh orang ba menua nya nya tadi bemanang, benujum lalu semua orang ke bisi kepentingan ku jaku nginjau jaku menyadi kitai Melayu kepentingan ngagai bisnes Orang ti bengawa bemanang benujum nya tadi pedias ati lalu nyalu nangkap Paul lalu nganjung iya ngagai penjara. Nyadi surat tu ditulis iya tiga taun ti lepas udah nya iya ninggalka menua Epesus lalu iya ari penjara nulis surat tu ngagai orang Epesus. Surat ari penjara ngagai Epesus. Ti kitai meda ba John bagi dua mega ayat 14 ya. John mega madah menua Epesus tu mega bisi masalah. Ya. Aku preaching ba ya, minggu bulan ke lepas kan, kita, kita lagi ingat tujuh iti eh, eklesia lalu siti mega nya menua Epesus. Sida itu nak celap, nak angat tang yelup kuku. Sida lenyau pengerindu ti keterubah. Au nya menua Epesus. Jadi sampai Paul ngagai Epesus satu ianya Iya meda orang ba menua Epesus nya orang gereja ti didirika iya, jemaat ti didirika iya, iya nya sida nya pengarap sida bepun ba Tuhan Jesus. Semua kitai ke bisi pagi tu ngepunka pengarap kitai semina kita semina bisi pengarap kitai ba Tuhan Jesus siku aja. Nyadi Paul gaga Laban sida iya meda pengarap sida nya semina bepanggai ba Tuhan Jesus siku aja. Amen. Taja pa iya udah ninggalka menua Epesus nya, lalu ari penjara, iya ninga rita orang menua Epesus nya sida agi megai pengarap, lalu pengarap sida nya di dalam Tuhan Jesus siku aja. Anang kitai enda ingat, ba menua Epesus nya bisi siku di orang te sida ngaga siti dewi, replika Tauka kita kumbai nya nya patung Dewi Dewi Armenis ti disembah orang nya. Reti nya tadi menua Epesus tu menua multiculture. Menua ti mayuh budaya, menua ti nyembah petara ti mayuh. Tang orang ti udah arap, ti udah diajar iya ba nya agi bemegai pengarap sida di dalam Tuhan Jesus. Okay. Sida nya alai some people aku bisi udah ninga ku pasal pengarap kita ke Tuhan Jesus. Nyadi sebagai pastor ti pasal bejalai jauh dia iya ninga kita tu oh kita agi bisi ngembuan pengarap di dalam Tuhan Jesus. Maksudnya nuan agi megai pengarap nuan, nuan agi arap ke Tuhan Jesus. Amen. Okey. Kedua, Iya mega bisi ninga sida ke pasal pengerindu sida tu ke bala eklesia ke bukai menyadi dalam Tuhan Jesus. Aku tingat ke randau tauka lebuh Jesus nanya Simon Peter, Simon, ku iya, kati nuan rindu ke aku? Ya Tuhan, aku rindu ke nuan. Lalu Simon nanya, Jesus madah, intu raban aku. Ya. Tiga kali iya nyebut, Intu raban aku, beri makai nembiak Allah Taala aku, kering ke eklesia aku dia. Reti ke nya tadi, orang Kristian ba menua Epesus nya tadi, sida iya rindu ke bala kaban belayan sida ti sama arap. Amen. Ti kitai rindu ke Tuhan, kitai mega mesti rindu ke bala menyadi kitai ti arap ke Tuhan. Amen. Laban nya siti tubuh. Lalu semua kitai ke ba gereja tu rindu ke pangan diri. Amen. Nya alai, kitai ulih duduk, ulih begulai, ulih berandau laban kitai dicantil nama nya ditanchang ulih pengerindu Allah Taala. Nyadi, kini-kini kitai kitai nadai mai roh belaya, nadai mai roh charut, nadai mai roh ti deka ngemediska ati orang bukai laban kitai rindu meda Kitai tu menyadi di dalam Tuhan. Kitai enda meda pengelemi iya, kitai enda meda pengurang iya, tang kitai meda Jesus ti bisi dalam ati iya. Kini kini kitai bejalai, kitai mai roh damai. Nya alai laban kitai bisi pengerindu ha, kitai ke menyadi kitai di dalam Tuhan Jesus. Au, jadi nya kedua sampi iya. Iya ninga rita nya sida agi di dalam Tuhan Jesus. Iya mega ninga rita sida iya rindu ke pangan diri. Aku pechaya orang bala kitai di CBC tu amat rindu ke pangan diri empu. Amen. Jadi nya kebuah kitai bisi ditu pagi tu. Ketiga, ba pengidup Paul tu iya siku orang ti rindu besampi. Ya. Nya alai ku iya meta, Aku enda ngetu-ngetu, ayat 16, Aku enda ngetu-ngetu meri terima kasih ke kita lebuh aku ngingatka kita dalam sampi aku. Aku enda ngetu-ngetu ngingatka kita dalam sampi aku. Ha? Siku missionary, ha, siku apostol, rasul, iya ngingatka semua bala iya ba Epesus nya dalam sampi peribadi iya. Amen. Wow. Iya ngingat lebuh aku merening, oh bala ti pegai aku seruan ka tu besai. Ya, mungkin aku enda ngelala semua tai. Ya, tapi sebagai pastor kita mai bala menyadi kita dalam saman. Dalam sampi kita nyebut nama iya. Mungkin enda mampu aku ngingat ke semua nama kita ditu. Tang kita mai nya dalam sampi kita. Iya rindu besampi ke bala raban ti udah dilayani iya ba Epesus. Enda ngira iya ba penjara tapi sia ingatka anak rohani iya ti ditinggalka iya ba Epesus. Penjara enda ulih nagang sampi iya datai ngagai menua Epesus. Pemedis, pemerinsa, dipalu, disipat, lapar, dikemeli ba rumah jil nya enda nagang sampi iya datai ngagai orang ti udah digembalaka iya, orang ti udah ninga ajar iya ba menua Epesus. Tau, nyadi tu kerinduan siku orang ti kumbai kita nya apai rohani ngagai menua Epesus. Iya rindu besampi ke sida. Aku enda ngetu-ngetu nyebut kita dalam sampi aku, ku iya. Okey, kedua, ketiga tau. Nyadi keempat tu batang ajar aku ngagai kitai. Aku besampi minta Apai ti bemulia, ayat 17. Ya. Allah Taala Jesus Kristus merika roh penemu dalam ngau pemandang. Roh penemu dalam ngau pemandang. Ya. Spirit of wisdom and revelation. Ya. Besampi ngambil, okey. Aku besampi minta Apai ti bemulia Allah Taala Jesus Kristus merika roh penemu dalam enggau pemandang ngambika kita lebih agi nemu iya. Lak ke sida iya ba menua Epesus ti tadi eklesia Allah Taala orang Kristian ke dia lebih agi nemu Kristus. Munyi ke lagu kita tadi. Lebih dalam agi Tuhan. Lebih dalam agi Tuhan tama dalam hadirat Tuhan. Lebih dalam agi Tuhan ngasai ke pengerindu Tuhan. Lebih dalam agi Tuhan ngasai ke pemesai mulia kuasa Tuhan. Ya, ia besampi lak ke genap iko orang ti bisi ba menua nya bisi pengidup ti dalam di dalam Tuhan. Ya, penemu dalamnya tadi ngau wahyu Roh himat dan wahyu nya tadi ngasuh sida tu ngelala sapa Jesus nya enggau dalam agi. Ngasuh Jesus tu tadi ditemu agi dalam pengidup sida iya. Ya. Aku mega besampi ku iya ngambika mata ati kita diberi penerang ngambika kita nemu pengadang laban kita udah dikangau ngagai pengadang nya. Iya besampi lak ke mata ti sida iya diberi penerang, penampak ya, ti dalam ya, lalu sida iya nemu nama kangau sida di dalam Tuhan. Ayat 17 tu roh penemu dalam enggau wahyu tauka pemandang. Aku ka mai kita meda Siti chunto iya nya ba Isra. Aram muka aku ngagai kitab Isra, tauka kita ninga aja. Ba Isra bagi ke 8 ayat 22 ngagai 23. 21 ngagai 23. Isra Bagi lapan, Isra nguluka orang mayuh bepasa sereta besampi. Ba tebing Sungai Ahaba, aku lalu ngasuh semua bala kami bepasa sereta ngemaruhka diri di mua Allah Taala. Kitai lalu besampi minta Iya nguluka kami bejalai sereta nyaga kami, nyaga anak kami enggau semua reta tengkira kami. Aku malu minta Raja Besai meri kami bala soldadu ke nepan kuda nyaga kami ari munsuh lebuh kami di rantau jalai. Laban aku udah madah ngagai iya, Allah Taala kami deka merekatka semua orang ke manggaika pengarap sida ba Iya, tang enda rindu sereta deka ngukum orang ke ninggalka Iya. Nya alai kami bepasa sereta besampi ngagai Allah Taala, minta Iya nyaga kami, lalu Iya nyaut sampi kami. Ti kitai meda Isra tu ba ayat Isra bagi tujuh, ayat enam ngagai tujuh. Isra nya orang siku ti bepelajar ti bepenemu dalam pasal adat Tuhan, udah diberi Allah Taala ke disembah orang Israel ngagai Moses laban Isra diberekatka Tuhan Allah Taala nya Raja Besai iya di semua utai dipinta iya Raja Besai meri iya semua utai ti dipinta iya. Isra tu siku Orang ti bepelajar sereta ngembuan penemu dalam. Ya. Nyadi iya diasuh raja mai orang Israel pansut ari menua Ejip, menua Babilonia, ngagai menua Jerusalem lalu nirika menua nya baru. Nyadi iya begunaka penemu laban pejalai iya ari menua nya nuju ngagai tanah nya mayuh munsuh. Mayuh penyemun. Mayuh nama kita laban nya jalai padang pasir deh. Jalai nya luas nadai dipeda ni pengujung iya. Keberengkalian untuk tesat nya besai amai. Ya. Lalu iya besampi minta penemu dalam ari Allah Taala. Satu, lak ke sida derumpak, enda derumpak. Dua, lak ke sida datai ba tuju ti udah disemaya. Tiga, lak ke semua reta tengkira ke diberi raja. Lebuh raja meri iya ngasuh iya pulai baru ngagai menua Jerusalem, raja meri iya emas, raja meri iya pirak, raja meri iya duit ti mayuh dikena meli chapi, kambing, lembu, domba. Reti ke nya rombongan tu nya rombongan mai pengaya. Ya. Lalu sida iya begunaka penemu dalam enggau iring Tuhan enggau revelation wahyu ti datai ari Tuhan ni jalai ti patut ditengah. Ni jalai ti patut Nuju ngagai endur ti tepat. Nya alai iya besampi minta penemu dalam, minta wahyu, minta pemandang ti datai ari Tuhan. Lak ke sida iya enda ditangkap munsuh, lak ke sida iya enda dirumpak laban sida deka nirika gerija. Ti kitai meda tu pulai ngagai pengidup kitai secara peribadi ba pengidup kitai. Dalam pengidup kitai, kitai bisi tuju. Bisi utai deka dicapai kitai. Bisi utai deka dijuluk kitai. Jadi lebuh kitai ka datai din mayuh utai deka narit perhatian kitai. Ya, along the way mayuh utai deka ngerampas utai ti dikemisi kitai. Jadi iya besampi minta pengelandik, minta iring Tuhan dijaga enggau likun lak ka semua reta, semua rayat ke dibai iya bejalai datai nuju ngagai menua Jerusalem nya selamat. Datai ba maya ti tepat, selamat nengah jalai, likun nengah jalai, nadai penyamun, nadai perumpak, sida iya mai emas, sida iya mai chapi, sida iya mai duit, sida iya mai pirak. Ti kitai meda ba ditu tadi ba Isra bagi tujuh ayat ke 15. Nuan enda tau okay. Nuan enda tau enda mai emas enggau pirak nyadika pemeri ti deka diberi Aku ngagai bala penyanding penemu Aku, ngagai Allah Taala ke disembah orang Israel ke di, ke bempu Rumah Sembiang di Jerusalem. Nuan enda tau enda mega mai semua pirak enggau emas ti udah digumpul nuan di serata sitak menua Babilon, enggau pemeri ti diberi orang Israel enggau bala imam sida orang Rumah Sembiang Allah Taala sida di Jerusalem. Nuan enda tau enda ngena duit tu enggau bejimat lalu meri sapi, meli sapi ti ti lelaki, bedus ti lelaki enggau domba gandum enggau wain lalu meri utai tu nya ba alta dalam Rumah Sembiang di Jerusalem. Tu utai ke dibai Ezra tu rai. Lebuh iya mai beraban orang Israel pansut ari menua Babilonia. Datai ngagai menua nya. Kekayaan. Au. Ti orang mayuh mata orang. Oh. Tu mesti kita meda cerita-cerita orang putih, cerita-cerita ti nya nya. Oh, bisi orang ke hijack plan nya tadi. Oh, ti kita meda Fast X, Fast and Furious, kan? Lebuh sida mai kereta mewah dalam kontena. Bala perumpak lalu udah standby din. Oh. Ha, bekenya meh ti kita meda ba real world. Lalu pia mega ba pengidup rohani kitai. Ha, utai nya ulih nyadi. Iblis deka hijack plan ti manas nya. Reta ti mayuh nya ti dipercayaka Tuan Tuhan ngagai nuan. Mungkin nuan bisi reti nya orang dagang iya bisi business proposal ti manas. Working plan ti manas. Enti nuan nyadi orang ke besekula nuan bisi juluk ati ti manas. Ti nuan bekerja nuan bisi juluk ati ti deka ditimpai nuan. Ti nuan deka nyadi ke orang ke ministri orang ti melayani nuan, nuan deka bisi utai dicapai nuan. Iblis memperhatikan aku ka hijack plan nuan. Aku ka overtake nuan lalu narit nuan lalu ngambi semua utai ti bercaya dipercaya ke ngagai nuan. Mayuh resource, mayuh berkat Tuhan ti udah disediaka Tuhan ngagai kitai. Ya, tang ti kitai nadai penemu, enda minta iring, enda minta wahyu ti datai ari Tuhan, dia utai nya tau ulih ngenusahka kitai. Ya, ti kita meda cerita Fast and Furious ni tadi, the latest is Fast X dia tu, ke sepuluh. Au. Ya. Faham kita ceritanya. Nembiak nemu tau sida udah meda the latest udah bebui. Ya. Bekinya ya. Ba real world, ba alam roh bisi utai ka hijack plan nuan. Ti manas strategi nuan ti manas. Tang pagi tu kita bejaku ke pasal roh penemu dalam ngau pemandang. Ya. Dalam ministry kita. Kita ngembuan juluk ati ti besai lebuh kita merening ke belakang. Gerija CBC datai ba stage tu. Aku ingat kami datai sebab duduk di belakang je bisi ditu. Ha, jadi pemerhati. Ya, pastor. Sampai ba satu saat cukup nuan duduk di belakang ku pastor. Ditu nuan duduk di mua lalu dikangau ke besampi. Keterubah ya besampi ba CBC tu. Ya. Jadi ditu besampi di mua. Jadi Tuhan bisi plan ti manah. Tuhan bisi strategi ti manah. Tuhan bisi chara ti manah. Tuhan bisi juluk ati ti manah. Tang ngasuh utai nya nyadi, ngasuh utai nya digenapi, kitai mesti baka Paul tu tadi. Besampi ngambika kitai tu tadi beri diberi Tuhan penemu, diberi Tuhan nya tadi mata ati ti meda utai ti udah disemayaka Tuhan. Amen. Nya utai ti nyadi ba Isra. Isra ukai semina datai din aja, tang semua reta tengkira, emas, pirak, duit, chapi, semua utai ke diguna niri negi ke rumah sembiang Allah Taala datai enggau selamat, sangkai enggau penyelamat. Ya, lalu rumah sembiang Allah Taala bediri enggau chukup iya mega. Satu. Kedua, kitai meda ba kisah Daniel bagi satu. Au. Ba bup Daniel kitai meda bagi satu ayat lapan tu. Pengidup kitai meda. Daniel tu nembiak agi biak, youngster. Au, belasan taun. Tapi laban sida tu ditangkap Sadrak, Mesak, Abednego enggau Daniel tu. Lalu sida dilatih belajar ke jaku orang. Ha, enti baka kita nya menyadi kita tu tadi belajar ba jaku Norway, jaku Peranch. Ni nemu dudi hari ila Tuhan bisi muka jalai nganjung kita ngagai menua Perancis, menua Germany, ha, menua Norway. Au. Ya. Lalu pedih amat belajar ke jaku orang bukai. Nyadi siku nya tadi di nama Daniel tu tadi iya madah ba iya lapan nya Daniel mutuska runding enggai ngamahka pengidup iya. Ya. Lalu sida diasuh orang belajarka jaku lalu belajar nulis dalam jaku orang bansa Babylon. Sida tu orang Hebrew, orang Israel. Utai ti baru. Tang lebuh sida iya lebuh Daniel tu enda ngamahka pengidup ngagai Tuhan, jampat amai iya nemu, jampat amai landik. Ya. Iya nemu sereta landik ba Daniel bagi satu ayat 20 nya tadi. Ya. Ya. Daniel tu tadi 10 kali lebih landik ari orang ti sama begulai enggau iya. Lebih chukup landik ari orang ti manang, lebih chukup landik orang ti beliau, lebih chukup landik ari orang ti penyanding penemu raja. Enggau jaku simpul ti pandak, iya 10 kali lebih landik ari penisihat raja menua nya. Wow! Just imagine, 10 kali lebih landik ari semua penasihat raja laban iya enda ngamahka pengidup iya, laban iya orang ti besampi, laban iya orang ti megai jaku Tuhan, laban iya orang ti ditulung Tuhan. Ya, iya landik macha, iya landik nulis. Ti kita meda ba Daniel bagi satu iya tadi. Iya landik macha, iya landik nulis, iya nemu bejaku lalu iya dikerinduka raja lalu iya sepuluh kali lebih pandai ari semua penasihat raja ba menua nya. Wow, apai-apai, indai-indai, anak-anak enggau aku empu enggau semua kitai. Aku pechaya nya alai sampi Paul ngagai orang Epesus madah, Aku besampi lak ke nuan diberi iya iya wahyu. pemandang enggau penemu dalam lak ke nuan ulih mereti sereta ngelala Allah Taala enggau lebih dalam agi. Pengidup ti ngelala Allah Taala nya, pengidup ti nemu Tuhan Jesus enggau dalam nya tadi, ngasuh iya bepenemu, ngasuh iya pintar, ngasuh iya landik, ngasuh iya ulih megai tanggungjawap ti besai nya laban iya nerima wahyu ti datai ari Tuhan. Pengalaman Paul tu bejalai enggau Tuhan laban semak enggau Tuhan laban iya bisi wahyu, bisi revelation, bisi pemandang ti ngingatka iya pasal pemesai kuasa Tuhan ba pengidup iya. Amen. Ya. Nya utai ti disampika Paul ngagai orang Epesus. Ya. Paul besampi lak ke sida iya diberi penemu dalam enggau pemandang awakka sida iya ulih ngelala Tuhan Jesus enggau lebih agi. Ya. Nya kedua iya nya Daniel. Lalu ketiga tu iya nya siku orang ke benama Jetro ba Pemansut 18. Au. Jetro enggau Moses. Tu nya tadi ha, kita meda bisi bapa mertua bisi ditu. Sapa kita ke bisi menantu ha, bisi ha, bisi ha, nama te entua ditu. Nyadi entua tu beperanan, Jetro tu beperanan nyadi penasihat ngagai Moses. Amen. Nyadi, nama utai ke dipeda Jetro tu tadi? Iya meda Moses tu nyadi hakim ngagai semua bansa orang Israel. Semua masalah dibai iya. Bebaris orang ari pagi sampai ke malam enda habis-habis pemayuh orang bisi masalah. Ya. Semua orang bisi masalah. Carut tu, carut nya, belaya tanah, belaya manuk, belaya babi, belaya bebukut enggau pangan diri, belaya rumah tangga, laki bini anak. Semua bebaris minta penemu datai ari Moses siko aja. Lalu Moses tertarik nyu lelak mai. Ari pagi sampai ke malam dia Jethro meda. Apu ku iya, jaku aku enta ni. Salah pengawa nuan tu anak ku iya. Anak lah enti apai ne. Menantu lah nya deh. Lelak pengawa nuan ku. Lelak nuan. Iya lelak laban semua orang datai ngagai iya magang. Beketu nuan ngatur utai tu. Ya. Nuan semina ngajar jaku Tuhan aja. Ajar adat Tuhan ada. Lalu pemutus ngakim orang tu ba ketuai ti udah dipercayaka nuan ku iya. Ti udah dipilih nuan. Au, baka nya iya. Lalu mayuh orang tu dibagi ari 100 dibagi ke 10. Ni 10 ti tim ya baka sel group kitai amen. Ha, kitai belajar ari Jethro. Ha, terima kasih pastor. Ha, Semua sel group kitai ditu berapa ti 14 iti sel group. Ha, baka nya nya prinsip ari Jethro ngajar Moses. Ya, enda ulih siko semua datai ngagai pastor bebaris tu. Kami empat iko aja. Uh. Jadi nya peranan ngau bala ketuai ti dipilih nyadi ketuai sel group. Amen. Nya alai kita mesti ngelatih diri empu, ngajar diri empu. Kami semina ngajar jaku Tuhan, ngajar prinsip. Tang orang ti ngaga pemutus nyadi akim tauka meri penembuah penemu nya bepanggai ba siku-siku ketuai grup ti udah dilatih, ti udah diajar adat Tuhan lalu terus deka diajar. Ya, baka nya meh ya pagi tu. Prinsip ti datai ari Jethro. Iya meda oh slack pengawa nuan tu. Lelak nuan, burn out nuan ila. Lari nuan ninggalka Tuhan mai diri empu. Nyangka bisi baka nya nya. Yang aku belama ku iya. Enda apus, enda ambih masalah tu. Nya ke menyelesaikan masalah dunia orang Israel kan. Iya meda amai Tuhan menyertai Moses enggau luar biasa ari menua Egypt sampai ke ngagai menua tanah Kanaan. Au, mayuh orang dipegai iya. Tang Jethro meda. Nuan nyadi entua meda nama utai ke kurang, nama utai ke salah ti perlu dikemetul, perlu dikelurus, perlu ditegur nya peranan aki ini apai indai ti udah matang di dalam Tuhan. Amen. Anak-anak dinga ajar apai indai kita. Nentu dinga ajar entua kita. Di dalam Tuhan. Ya, ti bisi penemu dalam ti datai ari Tuhan. Amen. Okey. Nya ba Jethro, ya. Kitai meda ba Ezra. Oh, Ezra tu ti kita meda oh, orang ti mai erta tengkera pengeraja deka niri ke rumah sembiang Allah Taala. Ya. Kita mega-mega meda ba Joshua. Joshua ti kita meda iya meratika iya very close iya semak amai enggau uh, sapa Musa. Ya, iya semak. Iya nemu lalu iya mega semak enggau Tuhan. Lalu iya bulih strategi perang ti chukup iya manah laban iya bisi nama ku kitai tadi penemu dalam enggau wahyu ti datai ari Tuhan. Nyadi ba chunto ke diberi aku tu tadi semua nya lengkap. Ari orang ti bedagang, ari orang ti mai reta tengkira, ari orang ti ka besekula, ari orang ti nirika ruang bilik rumah tangga, Dia kitai meda Allah Taala tu chukup kaya enggau chara, chukup kaya enggau buah runding, chukup kaya enggau penemu dalam, chukup kaya enggau wahyu ngingatka kitai. Lebuh Tuhan meri wahyu ngagai kitai, nya wahyu jaku Tuhan nya ulih nyadi wahyu. Ya, lalu iya idup ba pengidup kitai. Amen. Nyadi dalam Tuhan. Lebuh kitai nya tadi enda nemu. Lebuh kitai nya dituntung penusah. Jaku Tuhan madah lagu Don Moen. Dia buka jalan di saat tidak ada jalan kan. He is make a way when it seems to be no way. Iya muka jalai ke kitai lebuh kitai nya pandak runding, lebuh kitai nya puntan runding, lebuh kitai nya terlalu emosi, lalu kitai nya tadi nyau panik, lalu enda tegaga ke utai, enda nemu baka ni utai ti patut digaga, baka ni pemutus ti patut digaga. Tua datai ngagai Tuhan, besampi ngagai Iya, minta penemu dalam ngagai Iya, minta wahyu ti datai ari Iya. Amen. Lalu minta orang Tuhan nganjung orang nyadika penasihat kitai secara peribadi. Menyadi dalam Tuhan. Nya alai Paul besampi ngagai orang Epesus. Aku besampi lakka Kita diberi penemu dalam enggau wahyu. Nya ti ulih muka mata ati kita, lalu kita ulih nemu peneka Tuhan ti pemadu dalam ba pengidup kitai secara peribadi. Nyadi, semua kitai begunaka penemu dalam. Semua kitai tu begunaka pengelandik. Semua kitai begunaka keputusan ti amat penting dalam kehidupan kitai. Ti nuan dara tauka bujang, nuan mesti minta wahyu ti datai ari Tuhan. Mesti minta penemu dalam ti datai ari Tuhan. Sapa meh orang enggau aku jadi tu? Sapa meh laki aku tu tadi? Sapa meh bini aku tadi? Laban nya whole life commitment. Amen. Ah. Pedih nya. Pemuan sudah ngaga komitmen, enda ulih surut agi ya. Ya, nadai istilah kawin cerai. Ya, tang nya komitmen seumur idup. Ya. Amen. Ya. Bisi nya alai lebuh maya bisi charut. Nya lebuh maya bisi misunderstanding. Lebuh maya bisi utai ti enda disetuju. Aku tingat ke jako Pastor Philip de Badas. Bukan begaduh ko iya. Tapi tinggi suara sikit. ya, ku ti nya tadi. Ber nama ko berkolaborasi, berunding, betukar ke buah penemu. Amen. Tapi dalam keadaan yang tenteram dan damai. Okey. Jadi nya penemu dalam ti diberi Tuhan ngagai Isra, ngagai Daniel, ya, ngagai Joshua, ngagai Moses, ya, empat iti. Cukup pasal ku empat iti nya. Lalu kitai mega meda aaa lebuh Paul seduai Silas dipilih, sida iya besampi, sida iya nyembah Tuhan, lalu sida iya nerima wahyu seraraka Paul enggau Barnabas tu anjung sida iya tu melayani kin. Sida iya besampi, lalu sida iya nerima penemu dalam enggau wahyu, lalu sida ngaga keputusan, lalu sida iya nganjung Paul enggau Silas. Au. Paul, Paul nama nama nya Paul, Saul enggau Barnabas. Udah nya baru nama iya nyadi nama Paul. Nyadi dalam Tuhan. Ti nuan nyadi orang ti mela Tuhan semua kitai. Ti kitai nyadi orang ke bisnes orang dagang. Bisi strategic planning diberi Tuhan. Ti kitai nyadi orang ti pengatur, nyadi orang ti ketuai. Tuhan nyendiaka chara nya tang semina di dalam Tuhan Jesus. Aku besampi wak ke CBC tu bisi orang ti baka disampika Paul dia tadi. Bisi penemu dalam, bisi wahyu, lalu mata kitai tebuka, kitai enda surut ngapa lebuh utai ditempuh penusah. Amen. Ya. Masalah sigi bisi. Ya, kitai meda sida tu semua masalah sigi bisi. Masalah nya diberi ngagai kitai untuk diselesaikan awakka nuan diangkatka ari masalah nya. Amen. Masalah nya ukai ngelabuhka kitai, ukai ngemediska kitai, Ukai ngenusahka kitai. Ba mata kitai ti enda meda kebenaran periman Tuhan, oh abis meh aku tu. That's the end of the story ku kitai. Tang ba mata Allah Taala, Iya nguna masalah nya kena ngangkatka nuan. Kena mai nuan semak agi ngagai Iya. Kena ngasuh nuan ngelala agi sapa Iya. Amen. Lak ke nuan nya tadi amat-amat merening Tuhan. Lebuh ku meda masalah amai, semua orang bisi masalah. Ngasai ke kitai nya ka badu, ngasai ke kitai nya ka lari. Anang lari ari masalah laban masalah ti ka ngagai nuan belama-lama. Tang kejarlah masalah awak ke lari ari nuan belama-lama. Amen. Ha, enti nuan lari ari iya, iya sentiasa ngagai nuan. Akan mengejar engkau dari belakang. He will chase after you. Ha, langsung tang ti nuan ngagai iya, iya akan lari belama-lama ninggalka nuan belama iya. Amen. Ya. Ya. Nama utai ke ngenakut ke nuan pagi tu? Datai ngagai Tuhan minta penemu dalam. Ya. Dalam ngaga keputusan ti paling sukar dalam kehidupan kitai. Dalam kitai bergumul, Tuhan hadir enggau penemu dalam iya. Iya meri kitai wahyu ti dipegai kitai kena kitai mengatasi masalah nya. Ya. Jadi, enda panjai ajar aku baka ke pagi tu. Tang lebuh kitai meda ba Epesus ke dalam agi aku macha iya baru ari ayat ke 17, Aku besampi minta Apai ti bemulia, Allah Taala Jesus Kristus, merika roh penemu dalam enggau pemandang. Nya mega sampi kitai magi tu, ngambika kita ulih agi nemu Iya. Awakka kitai nemu agi Jesus. Aku mega besampi ngambika mata ati kita diberi penerang, ngambika kita nemu pengadang, laban kita udah dikangau ngagai pengadang nya, iya nya Pemayuh pesaka mulia ti disediaka iya ngagai bala nembiak iya. Pemayuh pesaka ti bemulia ti disediaka Allah Taala ngagai semua kitai. Amen. Tuhan nyendiaka pesaka ti pemadu mayuh, ya, ti penuh enggau mulia. Lalu semina pesaka nya diberi ngagai orang ti nemu lalu meda utai ti udah disediaka Allah Taala. Sampai aku lak ke mata roh kitai tebuka pagi tu. Ya. Ni aku ngangau pastor datai ke mua tu. Hallelujah. Terima kasih, terima kasih ngagai Pastor Philip. Amen. So uh, yeah. Lebuh kitai belemati ke leka jaku nya, terima kasih Hajal ti chukup bala badas. Aram kitai bediri ya. Aram kitai bediri. Dini endur Epesus ke diatu? Okey, iya udah meri latar belakang nya mimit tadi. Iya nya ba menua Turkey ke diatu. Iya ba ba menua Turkey ke diatu. Kebetulan mega aku kemari, hari enam kemari, okay, uh, berandau enggau siku ti selalu ngemai orang uh, ngagai Turkey, ngagai Israel, ngagai semua. Lalu nama utai ti nyadi okay, ba menua Turkey ke diatu, diatu okay, lebuh belajar ke jejak pengawa Paul ke diatu. Okey, ke dibacha kitai pagi tu. Okey, ke dibacha kitai pagi tu. Nama utai ti nyadi ba menua nya? Okey, latar belakang udah disebut Pastor Philip tadi. Okey, menua nya ti bedagang, mayuh macham pengarap, mayuh macham lalu ketegal kepentingan sida iya nya, laban pengawa Paul iya nya mai penampak Allah Taala, mai perintah Allah Taala. Betul enda? Okey. Lalu orang ti bisi kepentingan diri Enggai atauka jealous meda Paul, lalu nama pengawa sida iya? Sida iya betenahka Paul, sida iya ngeriput Paul, sida iya nyara Paul, sida iya terus pengujung iya ngejil Paul. Pengawa sida iya. Dibandingka utai ke disebut oleh pastor tadi, nama utai ti, ti nyadi ba orang ti bedau nemu Tuhan indah diatu, diatu. Nama utai dipeda kitai? Okey, diatu. Lalu pulai ngagai Turkey tadi, nama penyadi Turkey ke diatu? Sapa ti mayuh agi dia? Diatu. Diatu. Okey, realiti diatu. Tang pulai ngagai sampi Paul, nya kebuah sampi tu chukup balat beguna. Terima kasih ka Pastor Philip. Okey, ajar sampi tu aku ngasuh kitai megai iya, ngemeratka iya, Perati ke enggau dalam, laban kitai meda kesan pengawa kuasa pemetang. Okay, nya kebuah kitai bepegai ba pengamat tu. Okay, pulai lagi besampi ke tu. Nama sampi Paul, nombor satu nama pengawa Paul, iya meransang bala de dia enggau pengawa peransang. Udah nya iya besampi. Tang nama buah sampi Paul? Sampi Paul awakka minta kuasa Roh Kudus terus mencurahkan diri iya ngagai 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 raban de dia. Nombor dua nama agi awakka ngasuh Tuhan meri sida iya penemu dalam. Okay, ni buah ku mahu rai aku mina go through aja. Okay, meri penemu dalam ngasuh Tuhan ngayan ke pemenal ngagai sida. Ngasuh sida iya amat ngasai ke sapa Tuhan ti kebendar, lalu ngasuh Tuhan muka pintu ati sida iya. Pintu ati nama? Ngambika sida iya meda mulia kuasa Allah Taala iya ti udah disemayaka Allah Taala diberi iya ngagai semua orang ti kiarap. Ngambika nama? Ngambika sida enda nyadi mangsa, ngawakka sida nyadi pemenang. Enggau pulai ngagai sapa ti kita bisi minat. Minat ka enggau ila ngagai Turkey. Tau meri nama tang sedia ke duit dulu. Okey, mansik nama utai ti nyadi. Awak ke Bible tu nyadi alive ba kitai. Nya Bible nama tadi? Nyadi nama? Nyadi idup. Okey, idup ba kitai. So dia kitai meda sampi Paul tu cukup balat penting, cukup balat beguna. Ukai semina ditemu kitai aja, ya, tang kitai deka ngereja iya, mengamalkan iya. Awak ke nama, awak ke kitai ukai nyadi mangsa tang nyadi pemenang. Amen. Tu te ke kumbai jaku Tuhan, kitai deka nyadi garam. We don't want to be a victim, but we want to be a victor in Christ. But to have victory, we must know who we are in Him. Tang ngasuh kita bisi pemenang tu kita mesti nemu kedudukan sapa kita. Menyadi dalam Tuhan, dunya tu nang pengawa iya deka curi munuh pengerusak. Nya nang pengawa iya. Tang nama pengawa kita ti ngelala Allah Taala. Perati ke sampi Paul. Perati ke sampi nya. Aku serius sama lebuh ku dia tadi. Ya, siapa ti ka ngau ngagai Turki dah. Okey. Ya, kita uliah. Nengah bakih enggau aku berandau hari enam tu tadi, enggau aku dinner hari enam tu tadi. Sida nya ngemai orang kia. Lalu nak kebetulan pastor ngajar utai tu masa tu ngambil ke kita nemu pemendar. History is important. Awak ke kita nak ngeripit ya, nak nanduk ya, nak ngulang ya. Lalu awak ke kita amat-amat ngasai ke pemenang Tuhan. Tuhan Jesus, terima kasih ke leka jaku Nuan. Terima kasih ke ajal Nuan pagi tu Tuhan. Ajal bak bab Ephesus sampai Paul pengawak Paul bak Turki ke dia tu. Lalu sampai aku Tuhan awak ke tiap ikut bala ti ninga, ukai semina ninga. Tang pemenal pengamat leka jaku Tuhan tu. Nya ti amat nyadi ke lalau, nyadi ke tengau, nyadi ke tengau singkang pejalai kaki kami. Meri penemu dalam ngagai kami. Buka mata hati kami Tuhan. Buka mata hati kami. Awak ke kami terpedak ke kuasa Allah Ta'ala. Ia ti sama kuasa ti kena ngangkat ke Jesus ari pemati. Lalu kuasanya udah diberi yang ngagai eklesia ya. Ngagai tiap ikut orang ke Arab. Nya alai pagi tu Tuhan. Tu penghidup kami. Kami nyerah ngagai Nuan. Tu penghidup kami Tuhan Jesus. Kami nyerah ngagai Nuan siko aja. Urapan baru diirik ngagai tiap ikut kami. Awak ke kami terus jadi pemenang. Haleluya. Buka mata hatiku, buka medaknya, buka medaknya. Nuan ya Tuhan. Oh. Ku ka meda Nuan buka mata atiku ya Tuhan. Buka mata atiku Tuhan. Buka mata atiku. Ku ka meda Nuan. Oh. Ku ka meda Nuan. Yes. Meda Nuan ditinggikan. Haleluya. Mancar dalam mulia Tuhan. Tuangkan kuasa kasih Tuhan. Ku belagu kudus, kudus, kudus. Meda Tuhan ditinggikan. Tuhan ditinggikan. Mancar dalam mulia Tuhan. Tuangkan kuasa kasih Tuhan. Ku belagu kudus, kudus, kudus. Kudus, kudus. Yes, Lord. Kudus, kudus, kudus. Meda Amen. Amen. Jesus tu sampai kami Tuhan Jesus. Nuan nemu, nuan nemu tiap-tiap iku anak nuan ditu Tuhan. Nuan nemu keperluan sida ya te kedeguna tiap iku sida ya megak Tuhan Jesus. Oh Tuhan pagi tu nuan ngelawak sida ya. Amen. Nuan nemu. Aku besampi awak ke ngagai menyadi ngagai kita ti nemu keperluan ti dempu bayak nya penyakit bayak nya nama bak tubuh okey pagi tu jaku Tuhan madah awak ke mata ati kita terbuka lalu medak kuasa ti diberi ngagai kita kita dekat besampi kita ngengkah ke jari bak tubuh kita empu pagi tu Tuhan Jesus aku besampi Tuhan awak ke tiap ikut bala medak kuasa kuasa ke disemaya nuan kuasa yang ke disemaya nuan ngagai tiap ikut orang ti kiarap awak ke kuasanya Tuhan datai ngagai tiap ikut bala pagi tu Tuhan ya ti sakit digerai kuleh nuan Tuhan Jesus ya ti sakit digerai kuleh nuan Tuhan lalu aku megak besampi Tuhan Jesus yes nadai utai tu leh nanggul nekul singkang pejalai kaki nebiak nuan Tuhan Nama-nama utai nanggulnya Tuhan kami muainya dia tu dalam nama Tuhan Jesus. Oh kami muai, kami muainya dia tu dalam nama Tuhan Jesus. Kuasa ti diberi Allah Taala, ianya kuasa sama kuasa ti kena ngangkat ke Jesus hari mati. Lalu kuasanya datai bak tiap ikut raban dia tu. Tuhan berkat. Berkat tiap ikut bala raban. Oh ngau berkat ti datai rinuan pagi tu. Apai indah lebuh maya sida ya duduk berdiri bak nul tu bak ho tu sida ngasai ke kuasa nuan. Kuasa nuan pagi tu. Yes, kuasa Roh Kudus Tuhan terus mengalir. Kuasa Roh Kudus Tuhan terus mengalir. Darah suci Tuhan terus mengalir. Pagi itu Tuhan. Come Lord, come. Oh, just like a river flow. Baka air ti mengalir. Nuan mengalir ngagai penghidup kami. Oh, baka air ti mengalir. Nuan mengalir ngagai penghidup kami. Nama-nama ke diguna. Inah penemu. Inah penemu dalam aku bersampi. Penemu dalam juga terus mengalir. Oh, terus mengalir Tuhan. Yes, terus mengalir dalam nama Tuhan Jesus. Haleluya. Terima kasih Tuhan. Oh, haleluya. Kami beri puji. Kami beri basa seminak ngagai Nuan. Terus terima bala menyadi. Terus terima semua semaya. Leka jaku Tuhan ya. Terima ngagai penghidup kita. Lebuh kita arap jaku Tuhan pada semua utai oleh bekerja bagian. Arap kenya. Amin. Haleluya. Lalu kami megak besampi Tuhan ke pemulai kami rindu tu. Ke pemulai kami rindu tu. Nuan terus ngau kami. Nuan terus jaga kami. Nuan terus nguta kami. Lalu awak ke bahkan nuan ti ngau kami kita tadi selamat. Bakenyak megak nuan ngau kami pulai ngau selamat. Lalu kami menyebut shalom datang ngagai semua bala. Yes, pengelikun datang ngagai semua bala. Nadai siku diselia. Semua, semua diberkat oleh Nuan Tuhan. Dalam nama Apai, Anak, enggau Roh Kudus kami dah sampai. Semua nyebut. Amen. Amen. Tuhan berkat kita semua. Anda ingat bertabik jari ngau.